E karakory za? Ha. Ya valdi. E karakory ny zilika za? Ah, de la misy za. E mana? Kala. Ino fandeha amin'azy? Andeha gobela tsy hita. Anao tsisy tamangy anao ke. Ah, anao koa tokon-dra megnatsiny. Za hitanao de kunga. problème napaka. Mamangy zamana fa anao vidividina fa tsika mpinamagna atsika io. Za ndeziko tsy raha za tsy amin'ny tanàgna aty za ty mamanga anao. Ko impiry nge isan'andro mandeha mamanga anao nge. Izay ka tsy ampizaro. Tegna tiako nirano modira anao fa mipody aminaty. Tsala mandeha mamangy anao tsy tia za tsara be no. Anao nge. Namagna zay nga vangigna matetiky nga. Hitanao tsavonika anao. Anao ke modigna ndraikindraiky tsy efrenka anao ke avy. Izy ka tsy raha za tsy amin'ny tanàgna za mamanga anao. Ho hitanao zao. Anao ko tiako. Fa raha tiavako anao zao hitanao e. Mandeha mihinan-toaka za magnantso anao. Anjeliko eza manao igny e. Atsika andeha ambitsy e, atsika andeha ambitsy de. Anjofika anao. Atsika miaraka dia raiky misy isika mifiry aligny. Dia raiky atsika. Tsavonika anao ko. Anao ko nefa tiantiako ny madamina. Anao tiantiako ny madam satria nanino. Tandrignesa baka. Madamina fa tsara ndesika atsika mandeha. Anao mba mety madamina ndesika. Mbô mikoragna raha possible. Eza ndraiky le za tiatianao karaha i madaminao. Fa anao tsy mamanga, anao ka tia za matetitetika anao mandeha ake. Fa anao mivolagna hoe za tiatianao karaha madaminao. Izy koa za mariny tiatianao karaha madaminao, ary magnino za aleva aria madaminao. Alegna anino manao? Aleva an-tragno za, aria madaminao izy koa za mariny tiatianao. Male. Anao ko mba mivolagna raha possible baka anao. Anao mivolagna raha possible akabaka anao. Eza ndraiky maza tiatianao karaha madaminao ake. Anao ndraiky kana tiako tsy andeha takaliko madaminaro. Za raha fa izy manafo e. Ah.